Yɛn gaat Nuɛri diaal tin te kä Ethiopia. Amäni gua̱th in kɔ̱kiɛn kɔn te yɛn thi̱n kä diaspora community. Canɛ ŋot cokni kɔn kɛ kuanɛ jɛ demand ɛn ɣöö a Buɔl a luny piny Gambɛla warada la ɣöö bɛ ben te la Gambɛla warada. A thilɛ mi rɔmɔ kɛn Anyuak zone. Nɔmɔ go̱r ɣöö nɛnɛ yɛn gaat kɔ diaal kɔn la la̱t kumɛ tin te rɛc ɛmi kä kumɛ. Ɛ jɛn dee yɛn thop la demand nɔmɔ. Kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn bi security guarantee ɣöö dee duɔ̱p. Ɛ jɛn bi Nuɛri nöŋ ɣöö bikɛ cieŋ kä Abuɔl lɔŋ. Ɛ jɛn bi road bi kula safe kɛ ɣöö bi puɔl in ni tin kɔn ba mɛ dee kä Abuɔl. Bi Nuɛri bikɛ te thi̱n. Ji̱ security bi Nuɛri bikɛ te thi̱n. La̱t kumɛ bi Nuɛri bikɛ te thi̱n. Bi Abuɔl road bi kua safe. Okay. Nɔmɔ canɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn bi lia̱a̱ long term jɛn bi gaŋ ni. Abuɔl a woc kɛ piny Anyuak zone. Ɛ kɛl nɔmɔ mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn lɛt jɔɔdɛ yɛn gaat Nuɛr diaal kɔn te kä Ethiopia. Ɛnɔnɔ. Kɛ yɛn dhɔl, bia post, bia rɔ muc kɛ t-shirt ni, bia rɔ dun muc kɛ demonstration. Ɛnɔnɔ. Latdɛ jɛ legally, kɛ legal way. Ɛnɔnɔ. Min dɔ̱diɛn dee wä thi̱n. Ɛn tɛmɛ cɛ jɔɔc wä nɛn, yan kɛ na kä Gambɛla. Ɛnɔ. Cɛ jɔɔc wä yan kɛ na kä Gambɛla mɔ. Tëëkɛ nɛy ti ca suspect kumɛ tëëkɛ list of suspect. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä wä yɛn ɛna, ca nɛn nɛn wä cɛ operation cɛ tuɔk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛla. Bɛ ŋuɔt bɛ wä ni kä zone bä ba na kap. Ɛnɔnɔ. Mɛn dee kul lar jɛ nɛ. Yɛn politician ni Nuɛri ti ŋuan kɛn, kɛn yɛn involve kä mëë lɛ rɔɔdɛ kɛɛliw. That is why jɛn ku yɛn lɛ wä ri̱t kɛ jɛ. Thilɛ nɛy ti ci involve. Ɛn tämɛ la dual la yɛ dee naŋ kä problem ni. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti bar rɔɔdiɛn wi̱c, kua yɛ puc jiɛn wi̱c. Nɔmɔ ci character, ci good character of leadership. Ala wec mi ci riɛkdɛ mi ci ben la raan a liip. Ala ji̱n mi ŋäc yɛ ki̱n contribute kä te kɔn latkɛ. Cuarɛ rɔɔdun bar, yɛn te riwdun ŋuan yɔ bi wä bar kɛ rɔɔdiɛn kä South Sudan bikɛ rɔ bar nikɛ. Nɔmɔ cä gɔaa kɛ ram mi kuäär kum. Okay. Gɔaa ni ɣöö ram mi te raar kä kum. Kɛ ji̱n mi ti raar kä kum cuŋ ila member of Nuer society. Ciɛn. Dee ruac kä nyin South Sudan, dee ruac kä nyin Ethiopia, kɛ ɣöö gua̱th a rɛw tɔ̱ te Nuääri thi̱n kɛn diaal. Mi ca ŋä moc kɔm kä South Sudan run, dee biɛt, cɛn nyin Ethiopia cɛn kɛ dee lat. Mi ca ŋä moc kɔm kä Ethiopia dee biɛt, cɛn nyin South Sudan cɛn kɛ dee lat. But kam lɛ te kɔn kɛ dual citizenship. South Sudan constitution kuɛ jɛ allow, Ethiopia constitution kuɛ jɛ allow. So any concern guam te Nuääri thi̱n dee raan a lat. But mi ji̱ ram mi lɛt kumɛ mi kuäär mi di̱i̱t mi ca ji̱ suspect kumɛ Ethiopia cu ŋɔc. Okay. Min dɔ̱ŋ yɛn ɛ mi la go̱o̱ny wee yɛr kä federal government ɛ ɣöö mi la naath a ŋɔc. Mëë danɛ mëë kɛ 91 mëë dek piny ni. Cu nɛy ti ŋuan cu yuŋ ŋɔcni kä South Sudan ni te ɣöö ci ro̱l buny cɛ da̱k kä buɔ̱n kum mi ji̱ di̱t. Ɛnɔmɔ cuɛ Nuääri ŋuan cuɛ kä thɛɛ jɛn ɛ la ben ɛ cɔal kɛ kɔn ɛ bɛr te ɣöö buɔ̱n bɛr dɔr bɛr te dɔr mi ci ɣöö thi̱n ɛ. Okay, kä lɔk lɔ jiäkni piny mi ci nɛy diaal ci kuath ci na ŋɔc kä South Sudan guɔ̱mi. Nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ lot. Okay. Mi tëëkɛ nɛy ti ca suspect, kɛ suspect ni ka̱n ni yiɛn ni kɛ. Ɛ kä wä kä Adith yɔ cikɛ cop kä Adith ba luk ba wä yiath piny. Ala yɛn mɔ yɛ rɔɔdun bar kɛ luk ɛ jɛn bi bɛr rɔ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋɔ. Kɛ ɣöö bikɛ ruac kɛn kärɔɔdiɛn bikɛ ka̱c ni wä ka̱c gua̱mi cakɛ gak thi̱n i̱ yɔ̱ŋ. And then cakɛ bi yiɛn kɛ run i̱ ŋuan. Ba raan ma la luɔ̱nykɛ. So yɛn nɛy tin kɔn i̱ yɛn kɛ te kɛ yɛn nɛy tin te kä line duŋ security kɛnɛ nɛy tin kɔn i̱ la kua̱r. Ci mi dɔ̱ŋ ji̱n kuäär Gambɛlɛ tɔn dɔ̱ŋ dee ji̱ käp. Mi ji̱ raan security kä Gambɛlɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ käp. Mi ji̱ raan police dɔ̱ŋ dee ji̱ käp. Kä nɛy tɔ̱ mi go̱rkɛ kɛ ci ɣöö i̱ ca ku thuŋ ŋa̱c i̱ te ɣöö kɛ kɛn ji̱ problem. But ba kä war kɛn diaal kä bɛr kɛ Nuɛri bi duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci ji̱n ram ci in buɔl thi̱n kɛ jɛ bia wä lat. The reason go̱rkɛ ji̱ security bä ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn kä bɛr ca kɛ jek la ɣöö tekɛ ko̱r ni. Kɛ ɣöö ca kɛ jek duel wal kui̱ yiër tekɛ kɛ buɔt ka jɔr kän kɛ rɔ report ma tämɛ. Ca mäc kumɛ ca kɛ naŋ raar ka̱n kɛ jek ma tämɛ. So nɔmɔ jɛn ɛ go̱rkɛ na. So mi ca wä go̱rkɛ na mi ji̱ ram mi kuäär thilɛ reason mi di dual kɛ thi̱c ji̱n kɛ jɛ. Ɛŋu dual kɛ ji̱ kɛ thi̱c ji̱n ɔ? Thi̱c ji̱n ɛ part of leadership. Okay. Ji̱n puɔ̱ny ni ji̱ ram mi cie jek ɣöö nɛnɛ ɣän ben ɛ kuäär. Lam ni ja nhɔk mɛni thi̱c ji̱n dee kɛɛl kɛ ɣöö mi wi̱i̱ dueer i̱ yɔ cua car ni ɣöö bä rɔɔdɛ bar ala cuɛr. Okay. Lam ni ca car ɣöö ɛn bä wä bä cuɔ̱ŋ ba lar thil mi jiɛk mi ca lat. Ɛŋu cä lat ɛnɔ? Ɛ ɣöö la kɔn guic ni ɣöö banɛ rɔ̱dan bar bi na yuri ŋä South Sudan. Ɛ one reason mi la na cɔl kɛ South Sudanese kɛ jɛ. La kɔn cua rɔm ji̱th kɛ jɛ. That is why. So mi ji̱ ram mi kuäär mi gan wɛrɛ mi tekɛ kɔm kä cu rɔɔdu bar. Ɛn mi ciɛ ŋa̱c ciötdu tëëkɛ list wer ku rɔɔdu wä report. Mi ciɛ ŋa̱c ciötdu tëëkɛ list wer kɛ ku rɔɔdu wä report. Cu lip nɔ ba yɛ bɛ lor. Ni ɣöö wi̱i̱ rɔɔdu report bɛ puɔ̱nyniku bɛ kɛ rep. Bɛ nyoth ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu thilɛ mi tɛ̱̈ɛ̱̈. Okay. Te na lat kɛ kɛ nyin pɛl kä ɣöö nɛnɛ mi ti kɛ kuak ti ci communicate kɛ kɛ na guic ɣöö dee käp kɛ kɛ ŋu bikɛ woc. Kä tɔrɔ i̱ bi dɛn bi wä kɛ puɔ̱nydu. Okay. Bi ɣä lar ɛn ɛn cä ben a wat ɛ ciötdɛ kɛ li̱th ŋu go̱o̱r kɛ ŋämɔ. Ba kuën ji̱ ba ji̱ jiök bi na gua̱a̱ luɔk bi wä bia wä. Kan yɛn i̱ yiɛn ɛdɛ na dee yiɛn ɛdɛ kän yɛn i̱ cum nhiam jacä. Kua ko̱lɛ ni suspect ni. Mäni ɛ bɛr ti te yian kɛ ti ni run mi wee jɔɔc thil nɛy ti go̱ny kɛ kɛ bikɛ rɔɔdiɛn wä ri̱t. Okay. Wee cikɛ bi wä go̱ny kä rɔɔdiɛn. Ɛ te cum yɛ rɔɔdun i̱ tɔk rɔ ɛ wa liɛŋɛ yɛ te nɛy ti wä niɛn rɛy ruɔp. Why? Okay, mi ciɛ duŋ 1991 ɛ dan rɔɔd cɛ nyɔk. Okay, kä kumɛ mɛ ŋic kɔn ɛ cɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱ŋ kɛ te tuɔɔk kɛ ŋäc jɛ nak ni nuɛri. Okay, ŋäc jɛ jɛ nak ni nuɛri. Ani cia nɛn ɛ te ni kä kap kap kɛ na. But cɛ dee mi tuɔɔk kä kumɛ federal government ɛ dee käp ni do̱r kɛl. That is why bɛ yik te ni ti go̱r kɛ kä nuɛri ti ba nööŋ la suspect ni. Just to balance the scale. Gua̱a̱r dan bɛ rɔ wä lɛy thi̱n yɔ bɛ rɔ wä lɛy yɔ nhiam ja̱cɛ gua̱a̱r dan wa luk lep thi̱n. Bɛ cu wä jɔɔc ɛ gɛy ɛ wä nɛnɛ kɛ nuɛr pa̱nykɛn thil mi ca lat ɛ kɛn. Dee yɛn kulɛ com ni rɔɔdun a ŋuac kɛ i̱ nar bar ŋu ŋu, what is that? Kä mɛ la yɛn kuäär ɛ go̱o̱rɛ, mɛ la yɛn kuäär ɛ go̱o̱rɛ ci jiackun pɛn te dhiɛn kɛ tec lɛl yɛn ŋu, yɛn kuäär la guut ɛ di thaŋ gua̱n. Ma kuäär thaŋ gua̱n la guut ɛ ɣöö dee ji̱ yɛn. Okay. Dɔ̱ŋ dee ji̱ yɛn kɛ kac, dɔ̱ŋ dee ji̱ yɛn kɛ ŋu la tuɔk. Kä mëë ciɛ ri̱wdun ŋuan päl kɛ na ko̱r ni mëë thaar kɛ thäŋ kuec kɛɛl tekɛ rɛy system thäŋ kuec ɛ dan ɛ nyuatkɛ. So dee kɛn di ca yɛ thiec. Dee yɛn thil tet thi̱n di ala biɛt kä ruaadɛ, biɛt kä ruaadɛ ɛ crime kä Ethiopia constitution. Ala inaction ji̱n mi ca ji̱ kuany ca ji̱ lath gua̱a̱ ca ji̱ lath thi̱n ɔ kä ci wä biɛt. Puɔ̱nydɛ nɔmɔ kä ruaadɛ mi dee yiɛn kɛ jɛ under Ethiopian law. Okay, ci public resources ci kɛ misuse. Ci position ci withhold baŋ thil mi ci wä lath. Kä ruaadɛ thil crime duni ya mat jɔɔdɛ yan ji̱ kɛ jɛ. So mi nuɛn kɛ wec ni mëë thaar nak kɛ wec, nak kɛ na dee wec lɛl kɛ ŋu cia kɛ report. Dual yɛn ci raan thok wä lat gua̱a̱r dol la bin yɛn ŋu dee ku kɛn di ca yɛ kap. Dee kɛn di ca yɛ kap. Okay, bi wä wä di i̱ cien te wi̱cä ni kä ji̱n kuäär ni mëë thar kɛ ni kɛ run wäl dee ci wä. So cua rɔ̱dun bar. Okay. Ɛ raa rɔɔdi ci bar te ŋɔc yɛ kä South Sudan, South Sudan bä te ni ɛ Nuɛri thi̱n. Mi ci kä pal lia̱a̱ Nuɛri kä Ethiopia ŋuɔ̱t ɛ bikɛ wä pal lia̱a̱ bä kä South Sudan. Okay. So thil gua̱a̱ ŋɔc yɛ thi̱n South Sudan te ni ɛ Nuɛri thi̱n. Cu Nuɛri abandon gua̱a̱ mɛ bi wä riŋ thoŋ mi nyɔk. No. Kɔn i̱ mess ɛ te kä Ethiopia kɔn i̱ fix mi ji̱ ram mi kuäär. Okay, wiaa go̱ny kɛ kɛn gaat bɛr ca kɛp tɔ̱nɛ kä ci wä go̱ny kɛn kärɔɔdiɛn. Wä go̱ny kɛn kärɔɔ bikɛ wä lan kacdiɛn ba liŋ ba ran yiɛn kɛ ruɔ̱n kɛl kiɛ pɛth bä kɛl bɛ luny raar inyɔk. Bɛ na ben nyɔk mi nyuɔn ɛna. Wiaa kɛ bia kɛ wä gɔany rɛy kɛn nyinkiɛn diaal ɛ lät kɛn kɛ. Bia kɛ kulɛ wä lat. Okay, kɛ wä ji̱n dɔ̱ŋ dee yiɛn kɛl yɛn kuääru. Tëë nhiamdu ti jɔɔtdɛ bɛ wä go̱ny kɛ ŋam thil ji̱. Okay. So kɔn ŋiɛ dhanɛ kɔn la use mess. Wä na niɛn rɛy dɔar kɛ liɛŋ wu kä mɛ ŋak wä bi ji̱n kuɛr. Mɛ ŋak wä bi ji̱n kuɛr. Te jiɛn jäl kɛ kɛl kɛn kɔŋ. You must understand that. Mi yɛn mi lɛ yɛn a ŋak go̱r yɛn kuɛr ni ciɛŋ. Mi ŋäc yɛ thilɛ mi ci lat. Puɔ̱nydu wer kä kɛ kɛn federal forces te ci ben tɔni te go̱r kɛ na kɛn tɔni. Bikɛ wä jiö ɛn go̱r kɛ a. Ɛn nɛn ni cä rɔɔdɛ report. Okay. Bi telephone du bi jiö jɛ nɛn, bi ŋut lɛl bi kɛ jiö jɛ nɛn, then bi wä. Okay. Ni ji̱n bä ba yi wä jiö luny ni cäŋ ko te ni di go̱r kɛ ti kap kɛ kɛ mäc jɛ te ti yieen a kɛ. You will not be a priority ji̱ ram mɔ puɔ̱nydu. Ci ji̱n bi a priority. Ku ba ŋa̱c ram mi thil gua̱a̱p ɣöö thi̱n ba ji̱ jiök lo̱c ni cäŋ dhɔru ba ji̱ jek run muɔ̱n na jiɛn. Ɛn a kuak ko̱ lɛp. So nɔmɔ ni jɛn in go̱o̱r ɣöö dee nööŋ kä attention dun. Mi cɛ duŋ 99 wan a rɔɔdɛ cɛ nyɔk a nyɔk. I̱ ku kɔn wec deserted yɛ mi put ni na cɛ det. La ŋuac kɛ ni jɛ kɛ South Sudan cɛ wec dak. Wec cɛ dak ni wec ni bä ni kum mi jidid. Okay. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö dee nööŋ kä attention dun. Min dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee ruac thi̱n kɛ baat Gambɛl. Kɔm kuäärä min di̱t kä Gambɛl. Okay. Yɛn ni ti kɔn in la wä rɛc, ti la wä ruac kä parliament Gambɛl. Mɛn ji̱ ram mi cɔw duɔ̱ɔ̱r tëë kä parliament Gambɛl. Mɛn ji̱ ram mi guur kiɛ dämuɔɔr kiɛ wadu mi la yɛn ruac mi thiek yɛn tëë kä parliament Gambɛl. Ti raar kä diaspora kiɛ tëë Gambɛl. This is for you. Ruac ni kɛ jɛ ram nɔmɔ kɔn kuäär Gambɛl canɛ jɛ jek. Okay. Kuäär Gambɛl canɛ jɛ jek. Duɔ̱ɔ̱p nan dee kɔn jek ɛ gat kɔn te waŋ kumɛ kä, ɛ kä rɔɔdiɛn mat gua̱a̱k kɛl. Ɛ kä ruac kɛ thok kɛl. Ɛn te kumɛ cɛ jɔɔc ɣöö cɛ gua̱a̱k nan te criminal thi̱n cɛ ŋa̱c nɛy te nak ɛ na baŋ rɛy wec. Cɛ kɛ ŋa̱c bä mäni ɣöö kɛ nɛy ti te thar ɛn kɛ nɛy ti cikɛ rɔ yiɛn kɛ kɛ. Ciɛ nɛy ti go̱r kɛ ɣöö da̱k kɛ Ethiopia kɛn rɔ. Te ta̱a̱ mar ni pa̱a̱n ɣöö ni thi̱n ɔ. Te TPLF te thi̱n. Te ji̱ Egypt tekɛ thi̱n. Te ji̱ Eritrea tekɛ thi̱n. Kɛ nɛy tɔ̱ ca rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ kɛn bɛr ti nyuɔn kɛ na ti rɛy rɛ̈k. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Ethiopia kɛɛliw. Nɔmɔ ci kumɛ jɛ ŋa̱c. So kumɛ, anytime dee kɔm dee ka̱n kɛ nɛy ti derɛ ka̱m kɔn. Mi la kɔm wi̱i̱ a woc kɛ kɔn yɔ gar ciɛ marɛ. Ɛ nhök kä la politician kɔn ram wi̱i̱ a nhɔk ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Bi ram wä nhɔk ni rɔ kä rɔa, bi ram wä nhɔk ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ci kɛn ɛ mɛt, ɛ bikɛ jal kɛɛl kɛ message kɛl. Ba kɔm mi ka̱n ni jek ba tiir. Mɛn mi bɛ ŋuaŋ ni bi kɔm bɛ wä pɛn kä jur kɔ̱kiɛn nyɔk. Jɛn ku kɔm la loc kä bɛr ni. Ala kɔm mi garɛ, canɛ jɛ lɛ kɔn jek kɛ nɛm. Okay. Canɛ jɛ lɛ kɔn jek. Ram mi thiek kɛ kɔm mɔ tɛmɛ a thɔc kɛ thi̱n. Yɔ cɛ lɛ wä thi̱n ɛ lɛn ɛ wä bɛ raar kɛ jɛ run banɛ lɛ wä kööŋ. Kɛ wä bɛ luny kä kɔn. Gat dee kɔn kɔm kɛn kɔn jek dee kɔn cua ter. Kɛ wä wa kɔn cu nɛn yɔ la wä ter kɔn kɔm ɛ buny. Bikɛ ni cu lat ɔ nɛy ti ca rɔ gul nhɔk dhadu. Okay. Ciɛn te dɔ̱ŋ nɛ kɔn te kumɛ te dɔ̱ŋ dee kɔm kɛ kulɛ jek ten thiek kɛ kɔm ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ci kɛn jek, dɔ̱ŋ ci kɛn duɔl, thilɛ kɛ cigarette piny, dɔ̱ŋ ci kɛn jäl kɛ piny, dɔ̱ŋ ci kɛn ruac kɛ ji̱ petrol te gua̱a̱m kɔn dee nɛ kɔm jek kɛ ŋu. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ kä rɔadɛ, la kɔn pen ɛ kɔm, kɛ tämɛ wal. Gak kɔn kä diël kɔn kɛ bɛr kɔn ɛ nak ɛ na. Tëëkɛ bɛr ti kɔn ca na näk kɛn te thop kɛ information ti. Te lo̱k ɣöö dee wec da̱k ti ka thi̱n. Te mɛ kap kɛ kɛ bɛr, kap kɛ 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 thuk ti bä raar kä bɛrkiɛn. Kɛn bɛr tɔ ca rɔ rial kä kɛ ɣöö bikɛ leadership ka̱n ɛ nyɔk. Bɛr tɔ ca rɔ rial kä. Ɛ te guic kɔ kumɛ, kumɛ yɛ mat kɛ nɛy, ŋu, ŋu. No. No, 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 no. Ji̱n mi thil i̱ plan, ca ji̱ bi kam leadership. Okay, ji̱n mi thil i̱ plan, ca ji̱ bi kam leadership. Ɛ tɛmɛ ruac kɔn ɛ, tëëkɛ bär tin thop kɛ information diaal käm kɛn kɛ ji̱ federal. Lat kɛn ɣöö te ɣöö nɛy tin yar kɛ piny kɛ bär kɔ. Ŋak kɛn, ŋak kɛn, ŋak kɛn, ŋak kɛn, ŋak. Kɛn bär tɔn tɛmɛ go̱o̱r kɛn kuäär a limitu. Mɛ ruac kɔn ɛ. Ɛ jɛn kua bär lɛ kap kɛ jɔ̱ŋ. Kä jäl kɛ kɛɛl kɛn diaal, ca rɔ mat. Gat kɔn te la gat Nuääri canɛ ruac kɛ kɛ kɛn diaal ɛ kɛ jäl kɛɛl. Kuäär ni Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɛnɛ kɛp nɛn kɛ kɛ jäl. Ɛ kɛ tekɛ marɛ. Ɛ kɛ ruac kɛ ji̱ federal kɛ ɣöö dee Nuääri kɔm jek. Ri kɔn diaal ti bikɛ thuk ɣöö canɛ kɔm jek Gambɛl. Banɛ cu ben ruec kɛ ŋuɔ̱t Ethiopia. Banɛ ŋuɔ̱t cu ben apply. Ɛnɔ. Kɔn Nuääri ci kɔn tɛth piny wä kɔn raan näk. Okay. Mi la riɛk dan la kɔn wä nak kɛ kɔn wä kɔn depend kä thil te dan power yɔ ba wä kɛ kɔn la ji̱ ri kä tɔnɔ. So ti diaal ti te lat kɔn ti bikɛ thuk wä to nɛnɛ dee kuäär ben kä kɔn. Ɛ tɛmɛ do̱l yɛn ti wä kä New Land. Ɛ cɛ jiäk ciɛ nyan duar. Ciɛ nyan duar gua bi wä thin wä te dee federal. Thil yɛ plan go, what is next step? Ko tɛmɛ go̱ny tɛmɛ thuɔ̱k kɛ jɛ tɛmɛ te kɔn ruac jɛ tɛmɛ go̱ny thuɔ̱k kɛ jɛ tɛmɛ. Ɛn ram nɛy ti go̱r ɣöö nɛnɛ bikɛ kɔm jɛ ka ruac ni kɛ kɛ kɛn ji̱ federal kɔn ci ben wi̱c. Ko mok kɛ jiɛn yɔ cɛ thuɔ̱k bi ben result raar ba cɔl kɛ kɛn kuar ti wi̱c ti. Dɔ̱ŋ ba wä a lemi tuaak ku liɛp thi̱n tëëkɛ mi lɛn guic nyɔk kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö cɛ pel kɛɛl kɛ system ɛmɛ thilɛ mi dee liɛp kɛ jɛ. But mi thilɛ nɛy ti puc duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ dee wä nɔ. First option. Second option dɔ̱ŋ dee wä bi la lemi tu bɛ bɛ raar. Okay. Dɔ̱ŋ dee wä ba ka̱m raar kɛɛl kɛn Gatluak. Ba wä bi nɛy ti ji̱ di̱t ni bikɛ wä wi̱i̱ kɔam. Dɔ̱ŋ dee wä bi ben a lim tu raar kä ruaadɛ. Ɛŋu mi canɛ rialikä kɔn Nuɛɛr mɛn canɛ ku rialikä liɛŋ mɛ ŋuɛŋ kɔn a tämɛ kä New Land. Yes, kumɛ ci mɛn ni yɛn kɛ kɔn ɛ mɛn bia ŋa̱c. Kumɛ cɛ jek ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ jek ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tuɔɔk jɛ ni kɛ näk ëëdan ëë nak kɛ duɔth cuɛt mi teacher mi jiɛn ni jɛn gua̱a̱th ŋi̱i̱cä kä college mi gaat in kɔn ŋi̱i̱cä te gaat bär thi̱n. Ca bɛ näk baŋ rɛy carä. Ɛ jɛn thiec ca bi thiec na raan amni. Raan den ni raan security mɛ bä ka dit. Cɛ bär ben thiec rɛy dulä yɛn mɛ yɛn gak yɛn duŋ muɔ̱ɔ̱nɔ kɛnɛ duŋ rɔm ji̱th. Teacher ɛ nak kɛ mɛ jiɛn kä college. Tëëkɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n mi ci kɛn lat kɛn raan kä yɛ. Mëë nak kɛ jɛ. Ca wee i̱ cɛ wee okay kä ram, bank manager mi nak kɛ thok bank wanɛ mɛ. Tëëkɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n mi ci kɛn lat kɛn ran. Tëëkɛ argument muɔ̱ɔ̱n kɛn ran. Ca wee i̱ cɛ wee okay kä nɛy te ji̱ bath ni tɔ̱rɔ̱. Te la nak kɛ dup tɔ̱ni te jäl dee duɔ̱p tɔ̱ ka a buɔl. Tëëkɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n mi lat kɛn kɛ ran. Ca wee i̱ cɛ wee okay kä duŋ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn dee lat la agenda. Wä jɛ jɛ ni ɛn tämɛ rɛy agenda ni. Ca bi la ko ciɛ jɛ näk now, that mean. Okay. So ji̱ federal ci män ni kɛn kɛ kɔn ca jek ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn mɛn bia ŋa̱c. Ko ca cuɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ jek kä kɔn a dee kɔn kulɛ tekɛ plan kä ɣöö ŋu mi ba lɛl. Okay. Kɔn ni diaal kɔn ruac kɛ kɛn gaat in tin kua̱r. Luäk raan kɛ cär, luäk raan kɛ yio̱w ti dee wä jal kɛ kɛ kɛn buny, luäk raan kɛ ŋu, kɔn diaal we need to have a plan. Ko banɛ kuäär kɛ mbɛl banɛ kulɛ jek di̱t. Buny ni kɔn te kɔn kɛɛl bä, buny la koki kɛ bɛl kɛ jɛ mɔ, buny la koki kɛ bieni kɛ jɛ mɔ, buny la yɛn a mäth kɛ cay thok dhɔaar mɔ, kɛ ŋu. Canɛ ruac kɛ kɛ. Banɛ kɛ jiök te wä kuäär a lɛn ben kɛ nɛy ko kɔn Nuɛɛri ci kɔn nɛy la na nɛ kɛ power. Canɛ jɛ la̱a̱t a wä wi̱i̱ nath bikɛ ruac kɛ ciɛ manikiɛn ba ŋu lɛl. Ci dee nyuurä na riöp kä New Land ku yɛn celebrate baŋ kɛ mi kɛ kuanɛ lar kuäär run a jiɛn bɛ wä kä bar mi dɔ̱diɛn. Mi ba kɔn nyɔk ɛ näk ɛ nyɔk. Ba lo̱k te wä a buɔl ilɛl jɛ la wä ba nöŋ piny kɛ mbɛl. Banɛ loc kä square one ɛ nyɔk. Canɛ ŋu ku lɛ celebrate ɛ ŋuam. Nɛy ti ca yieen kɛn diaal cuarɛ yɛ guic bikɛ pek kä thi̱ji̱n ba kɛ lony. Ba kɛ lony. Nɛy ti bi dunda wɛl cop ji̱diɛn kui̱kɛ ba kɛ lony kɛ pɛth within the next 5 year kɛn diaal bikɛ thuk raar nyɔk. Okay. Ɛ ɣöö ca kɛ naŋ kä thi̱ji̱n ciɛ jɛn guut ɣɔaa, ciɛ jɛn guut ɣɔaa kɛn kä ri kɔn diaal kɛn kɛ thuɔk. Okay. Kɔn Nuɛri go̱rɛ we must stop celebrating too early. Okay. La kɔn diaal celebrate too early. Cien tɛmɛ tɛth lɔc nɛn ŋuan cie tëë mi canɛ ni a cip thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn a cip ɛ ɣöö dee kɔn kuäär Gambɛl dee kɔn jɛ. Simple. Kuäär Gambɛl mi yɛ ben yɔ ci ɣöö te ɣöö nɛnɛ tëëkɛ cuŋ bär kɛnɛ cuŋ ŋa̱a̱n ti dee kɔn ŋɔ mac. Ŋuɔ̱t te kɔn ɛ la ŋuɔ̱t Ethiopia te la ŋuɔ̱t Ethiopia. Ba ben ŋiɛcni kɛ dee nath ɛ tum ram mi lo̱k kɛ yɔ bɛ diël kɛ kum. Okay. Ram mi lo̱k bɛ diël kɛ kumɛ. So dee jiök yɛn cua baŋ celebrate. Kuäär Gambɛl cäŋ banɛ jɛ go̱ then banɛ kulɛ celebrate. Banɛ ŋa̱c bi lia̱a̱dan bɛ stop. So te kɔn kɛ question ni da̱ŋ rɛw ti banɛ kam gaat kɔn te kä parliament ni Gambɛl. Kuäär Gambɛl a bɔk kɔn. Ala a buɔl puɔ̱nydɛ a jakä kä duŋ nɛɛni diaal, nɛy diaal cieŋ thi̱n. Period. So ruac ɛmɔ jɛn dan dee lat. Okay. Kɛ kui̱ Gambɛl. Ɛnɔnɔ. Ruac ɛ dɔ̱diɛn dan dee wä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ ko̱r tuɔɔk ni rɛy lɔɔkä. Kä ji̱ IO. Okay, very important, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mi ji̱ ram te guic kä kinɛ share message, go̱o̱rɛ bi share. Go̱o̱rɛ ba liɛŋɛ gɔaa Nuɛrɛ kɔn. Ɛn tɛmɛ ko̱r IO canɛ tɛr kɛ run wäl ti te wi̱c. Okay, ni kɛ 2013, can te run wäl diɔk ɛ tɛn. Mɛ jɛ pɛn kɛ 2026 ni. Okay. Kä mɛ la ko̱r an yɛr ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ram ɛ yɛr ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä la na wi̱i̱ a käp cuɔ̱ŋ, kä la do̱ i̱ na ci yiëëth i̱ Junub tin ɛ ŋu ŋu. Ɛ puɔ̱nydɛ ɛn kuäran kä commander in chief kula Gat Macar puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn la ko̱r wi̱i̱ a käp cuɔ̱ŋ ɣɔni. Canɛ ŋa̱c ɛ ni ko̱r ɛ ci dee cop Bor kä ŋa̱t kä Jubɛ kä dholi lɔɔkä. Okay. Ko̱r in te mɛ rial ɛ kä mɛ rial ɛ kä mɛ kä guec dak kɛ jɛ. Kɔn nɛy kɔn ɛ nan ɛ mäth nɛn kɛ leadership. Ɛ wee a Gat Macar yiɛn. Ɛ jɛn gɔaa kör ɛnɔ. Kɛ duŋ kan Gat Macar duŋ kan yiɛn ɛ dämɛ. Derɛ ŋaŋ nɔm ti di̱t dee kɛ ŋak ɛlɔ̱ŋ. Ilat ɛ ɣöö tëëkɛ mal mi ba lip mi bi pɛn nhial mi ba nööŋ ɛ kawai kɛnɛ ji̱ gaat kɛ ji̱ ŋukä. Kä kam ɛ lɛɛr ɛ ŋäc kɔn ɛ wa mi nakä ni kɔn wa mi juɔc kɛ a ɣöö kä thaai ni kɛ diaal wa mi juɔc kɛ ali juɔc kɛ kɛ rɛy kɛm ni kɛnɛ POC ni. Ku dɔŋ kɔn kɛnɛ ni kɔn diaal ti puɔ̱nykɛn kɛ juath kɛ gaat kɔn kuk lɛ li̱w jiäk. Nɔmɔ jɛn thok dan la thok population gaat ci marä. Kɔn Nuɛri ja̱a̱ŋ cikɛ kɔn genocide. Okay. Ca population mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ca näk kɛ dup ti gööl ti ci kɔn ŋäc ŋäc. Ca kua̱r kɔn diaal gɔw ca kɛ thuk mi luɛŋ kɛ ca kɛ näk kɛ diaal. Okay. So mɛ näk kɔn, mɛ näk kɔn ɛ tɛk rɛy ko̱r ɛ te kɔn thi̱n mɛ näk kɔn. Ɛ kuɔk malä, mal mi kän ja̱a̱ŋ ɛ nhɔk kɛ thuɔ̱kdɛ. Kualɛ kuɔk thi̱n. Kua wi̱dan lɛ wi̱i̱ yuɔt kɛ piny tɔk kɛ mal kä ja̱a̱ŋ yɔ mi cɛ dee bɛc kä kɛ. Bikɛ kɔn kaŋ mal bikɛ kulɛ ka jɔk. Ba buɔ̱mdiɛn ba wä nyɔk mi rial kɛ jɛ kä nyɔk bikɛ yio̱o̱kiɛn wä nyɔk mi rial kɛ kä nyɔk. Bikɛ relation ni ti ji̱ di̱t ni bi kɛn kɛ wä nyɔk mi ku kɛn kɛ puɔm bikɛ luny jɔk ba kɔn bi duec ba kɔn bi duec ba kɔn bi duec. I̱ yɔ mi nak ni kɔn thilɛ wä mal i̱ yɔ mi canɛ dee win ba wä mal. Okay. Min dee lar ji̱. Mi ji̱ ram mi te guic ɛ gua̱a̱ kä ji̱ Nuäär mi nhɔk yɛn wän kɛ ɣöö lat ɛn duŋ Gambɛla. Ɛn tämɛ lo̱k yɛ ɣöö nɛnɛ lat kɛ duŋ Nuääri tin cuc kä Junub Sudan. Ɛn ci kɔn mät i̱ yɔ mi ji̱ raan thäl pekir mi ji̱ Nuäär. Go̱o̱r ɣöö di ca woc ni rɔɔdu dhaadu kä la bi duetdä. Mi ji̱ raan mi ji̱n ja̱ŋ. Kɛ ba ilo̱ jɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cuŋ a jiök i̱ cuŋ ŋɔaani mat i̱ ŋuŋ ŋuŋ ɛn ci ɛn president duŋ Gambɛl. Okay. Ka̱n nä moc kɛ kɔm ci ɛn cabinet duŋ Gambɛl. Luek rɔɔdu. One more bad comment point bɛ ji̱ la duɔ̱ɔ̱r. So mɛn te thi̱n jɛn. Dee kɔn rɔ̱dan thiec ɣöö nɛnɛ ko̱r tɛmɛ mɛ tɛɛr kɛ jɛ mɔ. Mɛ tɛɛr kɔn mɔ ni tɛmɛ ɛn ko̱r te rɛy lɔk mɛ kä te kä Nasir kä te kä Ayod. Mi wee wä bɛc ɛlɔ̱ŋ run, wee wä bɛc ɛlɔ̱ŋ run. Ɛ bi na wee cum na thar Jubɛ ba Gat Macar ba luny. Kiɛ ba jiök i̱ yɔn inɛ tɔ̱ kä dee tuɔɔk i̱ dup da̱ŋ rɛw. Dɔ̱ŋ dee kɔn jiök mi cia ko̱r mi cia käp cuɔ̱ŋ a cia rɔ̱dun stop gɔaa cia cop thi̱n ɔni. Bi nɛ Gat Macar bi nɛ näk. Kiɛ puɔ̱nydɛ Gat Macar dee jiök i̱ ji̱n ca ji̱ luny in tämɛ kä mɛn bi la̱t kɛ nhiam. Ɛ ɣöö bi nɛ kun bikɛ yɔ̱t kä bikɛ jiök ɣöö ko̱r kap jɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱w tekɛ mal ca mal ca nhɔk kum. Mɛn yan kɛ Riek Macar kar ciɛ marɛ ciɛ ɣöö tëëkɛ mi cɛ dui̱r ka wut danɛ very innocent alɔŋ. Thilɛ mi cɛ dui̱r kä te diaal kuany nyɔt kä Junub Sudan kɛn diaal. Okay. But mi yan kɛ jɛ jɛ nɔmɔ go̱o̱r kä ni ɣöö ba wä use la tool mi ba ko̱r Nuääri ba ja yar kɛ kɛ jɛ yɔ wen bɛr cɛ guam gɔaa cɛ dee cop. Okay. Mi ca ŋa̱c ci Nuääri cikɛ thiak kɛ wä dee kɛ win. Bikɛ the last card ci kɛn tɔ̱w ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɣöödi bikɛ Riek Macar wi̱i̱ a nööŋ ba ben ŋäŋ kɔn i̱ ba näk. Ɛ kɛ jɛn ɛn i̱ bɛ mal bɛ lat. Dee thiec kula ɣöö te ɣöö mi wee jɔɔc i̱ wä gaat lɔk kä wä kɛ wä yɔ kä wä Gat Macar kä yɔt kä. Ciɛ yɛn dhol lɔɔkä dee ku thiec ni yɛ te tɛ̈r kɛ ko̱r ɛmɛ ni tämɛ tin la ji̱ IO. Mi wa yɛ yɔt kä Gat Macar i̱ riet ɛ rɔɔdun i̱ ci nɛy ma lat kɔnɛ Kiir. Deri ci bia rɔ ri̱t. Yɛn panykun deri ci bia rɔɔdun ri̱t. Ɛ jɛn thiec ɛ go̱r kɔn Nuääri diaal. Dee ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɔn rɔɔdan thiec kɛ jɛ. Ɣöö mɛ tɛɛr kɛ mɛni tɛmɛ cɛrɛ mi yɔm Gat Macar na jiök kua̱r ri̱t banɛ rɔ cu ri̱t. Ala banɛ luc rɛy lɔkä banɛ bä loc kä zero bi yiey diaal ti bikɛ wä la kathara. Yiey ti ca näk tini. Kiɛ ala yɛn na mi ca raandun mi ca käp gua̱n tɛɛr ni walɛ cɛ käp. Ci yɛn lätkun ɛ päl. La yɛn a käp ala ɣöö ram ɔ kua käp ci gua̱n tɛɛr ɛ näk. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi lätkun bikɛ gɔw. La yɛn cua päl bia ko̱run bia tɛɛr. Run mi cia gua̱n tɛɛr mi cia juɔcä mi cia lɛ ɣöö win bia lɛ ɣöö ka̱m raar. Mi tëë thi̱n kɛ yiëëckɛ. Kä mi ci gua̱n tɛɛr ɛ cu näk ba mat kä li̱th nɛɛni tin kɔn ca näk ɛ gua̱n tɛɛr. Ci yɛn ɛ päl i̱ lätkun diaal tin dee yɛn gua̱n tɛɛr kulɛ juɔc kɛ kɛ. A ba lar ɣöö te ɣöö nɛnɛ kɛ cuŋ kɛ ram mi ca yiɛn. Thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ku liŋ li̱th America la lar te ɣöö nɛnɛ America cɛ bi negotiate kɛ terrorist ni. Ɛn nɛmɛ na la lut kɛn ɣöö mi tëëkɛ leverage mi ca jek kɛ terrorist ni. Ci ɣöö mi ci terrorist ni mi ci kɛ raan käp kä ji̱ America kä go̱o̱r kɛ näkdɛ. Bi kɛn America ni kulɛ dhiaat ëë raandun ɛn ciɛ ɣöö tëëkɛ mi dee luɛl kɛ jɛ. Lakin yua lar ɣöö thiäk ni ɣöö kɛn ɛ näk ni mi ci America cɛ bi cɛ ɛ wec mi di̱i̱t ɛ America cɛ bi da̱k kɛ duŋ ram kɛl. But cu ɣöö dee kɔn principle kɔn dee kɔn kɛ yuɔth piny kɛ ɣöö ba ram ɛ kɛl mɔ ba luɛl no. Kɛ ɣöö jɛn la gua̱n tɛɛr a lɛl. So kɔn go̱r ɣöö te ɣöö dee kɔn wi̱dan car ɛ gɔaa. Okay. Mi tɛɛr kɔn ɣöö banɛ nɛy diaal ka̱m raar rɛy rikä. Kiɛ tɛɛr kɔn ɣöö yi Riek Machar a te tëëkä kä rɔaadɛ jɛn tɛɛr kɔn mɔ nɔmɔ go̱r ɣöö dee kɔn ɛ define ɛ gɔaa kɔn Nuɛrɛ. Ɛn nhɔakä Gat Machar ɛlɔ̱ŋ. Nhɔakä Gat Machar dee ruic kä Junub la kuäär. But kɔn banɛ ko̱r banɛ jɛ päl. Kɛ ɣöö ya Gat Machar yiɛn ɛ gua̱n tɛɛr. Banɛ ku li̱w kɔn diaal ɔ thia̱k ni lia̱a̱ Nuääri diaal. Kä ɣöö tëë mi dee Gat Machar jek. Okay. Nɔmɔ go̱r ɣöö dee kɔn wi̱dan mëë car bɛ kɛ jɛ, mɛ dee raan wi̱da car kɛ jɛ. Kɛ ɣöö yɔ tëë nɛy ti la lɔcdiɛn bɛl. Ba ɣöö ji̱n ɣöö lo̱k Riek Machar, ŋu ciɛ jɛn, ciɛ jɛn. Mëë ni ɛ käp la ɣöö ti̱i̱ kɛ mi̱i̱dan. Kui̱ kɛl ti̱i̱ kɛ ram kɛl mi ca yiɛn. Kui̱ kɛl ti̱i̱ kɛ do̱r kɛɛliw mi li̱w mi nakä ni ciaŋ. Okay. Ɛŋa diɛn ni tämɛ dee kɔn sacrifice. Ni ɛ puɔ̱nydɛ gua̱ndi̱t puɔ̱nydɛ cɛ rɔ dee sacrifice kɛ kui̱ Nuääri. Mi guic kɔn kɛ ŋäc kɔn ɛ Gat Machar ɛ nhɔk ɛ Nuääri. Cɛ rɔ dee sacrifice kɛ kui̱ Nuääri. Okay. So ɛn min go̱o̱rä wä nɛnɛ dee lar yɛ jɛn. Ɛn dee yɛn gaa lɔkä ti̱ti̱ te ci Kuoth Nhial wä lɔcdun wä nɛnɛ bia Nuääri bia ka̱m raar rɛy riɛk mi naan tekɛ thi̱n. Ala yɛn gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ thiek ɛlɔ̱ŋ kɛ Juba. Kɛ kɛn yɛn ɛ kɔn ɛn dee mal cop ɛlɔ̱ŋ kɛ Juba. That is why kualɛ go̱o̱rä kɛn ni ba lɔw ba kɛ da̱k. Ɛn te mi ci lɔw cikɛ mat yɛn gaat dinɛ yɛn diaal cia mat gua̱a̱th kɛl. Okay. Te rɛydun tëëkɛ kua̱r ɛ gɔw. Mat kua̱r ɛn kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛn tämɛ ka thi̱n. Te rɛydun kɛ kua̱r gaatkun cie min dee pal ma̱a̱cni ti politician ni ka kɛɛl kɛ yɛ. Kɛn nɛy ɛ tɔ̱ kɛn yɛ naŋ rɛy Jubɛ. Ɛ cäŋ lɛn ɛ yɔ̱a̱n ni puɔ̱nydɛ Kuoth. Ɛ jiök ɛ yɛ te ɣöö riet ɛ rɔ̱dun. Cuarɛ rɔ̱dun ri̱t. Okay. Ɛ cäŋ lɛn ɛ yɔ̱a̱n ni puɔ̱nydɛ Kuoth, ɛ yɔ̱a̱n ni puɔ̱nydɛ Kuoth. Ɛ bɛ yɛ jiök te ɣöö nɛnɛ i̱ lɔw riet ɛ rɔ̱dun. Cuarɛ jɛ liŋ. Okay. Cuarɛ jɛ liŋ. Ala yɛn pany wun Gat Macar mi cɛ yɛ yɔt kä gua̱a̱ bɛ yɛ wä yɔt kä kɔ ŋa̱c yɛ cia Jubɛ bi käp. Ɛ kɛn yɛ yɔt kä. Never. Cɛ dämɛ tuɔɔk. Mi wa jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cia Bor käp cäŋ a bia käp Bor ɔ. Ɛ jɛn cäŋ a either ba luny Gat Macar kiɛ mi tëë mi lät kɛn kɛ jɛ dee kɛn lät ɛ Gat Macar. Okay. Muɔ yɛn Bor muɔ yɛn ɛ käp ba yɛ yɔt ɛ kä te ɣöö nɛnɛ ci mal ben. Question ɣöö yɛn panykun bia liŋ, bia liŋ, bia nhɔk. I̱ lo̱c yɛn wi̱i̱nikun. I̱ tëëkɛ mal mi thany kɛ nyɔk kɛ Kiir garɛ. Te kɔn kɛ run wäl diɔ̱k. Ɛn i̱ mal mi nööŋ kɛ wut jäŋä ciɛ mal. Okay. Ɛn i̱ mal mi nööŋ kɛ wut jäŋä ɛ tactical ko mi canɛ leth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ba go̱r ba kɔn yany piny kɔ moral ci na rɔ̱diɛn jiɛc kɛ ca luny jɔk kɛɛl. Ɛ resource ni te ca jek te ci kɛn wi̱i̱ a luny jɔk run. Ba yɛ ben jakä ɣöö bi lɔcdun jiääk bi na dɛk piny. Mɛn ɣöö ca kɔl lɛ ben nyɔk ɛ näk ɛ nyɔk ɛ gua̱n tɛ̈r. Nɔmɔ cärɛ mi jɛn go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Okay, di rɔɔdu thiec ji̱n kärɔadu ji̱ ram kɛɛl ɛmɔ. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Di rɔ thiec bä ŋu yɛn kɛ Riek Macar mi thilɛ mi cɛ dui̱r ɔ. La wee wee kä court. Cäŋ ɛ 30 minute cakɛ tim. Ba lar ɣöö bi na wä ben kɛ juɔk mi. Bi na wä ben kɛ juɔk. Ɛŋu? Wɛth kɛ ni taam kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ yio̱w ka wä mi thuk kɛ ni. Ca kɛ pending international community. Ram mi luäk kɛ kärɔadɛ te mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ diaal ɛ kɔn ɛ luäk kɛ kɛn diaal cikɛ kac raar. Ɛn te ni di ci duɔth la kuk support kɛ Ugandin kärɔ. Okay? Kɛ Ugandin kärɔ. Kä ɣöö kɛn ca yio̱w ɣöö yɔl i̱ tin kɛl kɛl ti thi̱n. Ca yu kam kɛ. Illegal ni ca gäk nyɔk ni. Kä tëëkɛ rual mɛ tɛmɛ kɛn ni gɔaa. So kumɛ tämɛ ca mi nɛm nɛm ɛlɔ̱ŋ, mi nɛm nɛm ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ni kɔn la ja̱a̱ŋ Bor ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ci nɛ ko̱r bi tɛr. Ni rum ɣöö yɛn wä Bor yɛn dhol lɔkä ba jiök ni yɛ wiakä military barrack wiaa yiëth ɛ kɛ. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ka ɣa̱l Bor. Ɛ ram mi tëëk mi lo̱k ɛ lɔcdɛ kä Bor mi dee ko̱r tɛr bɛ rɔɔdɛ mat yɛ. The same to Ji̱ Awil. Ji̱ Awil kɛn ja̱a̱ŋ ni ŋuan kɛn. Cikɛ tekɛ mi lo̱k kɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛ kɛn nɔŋ bakɛ lɛ gua̱l kuäär. Okay. Mëë ca wut mi cɔal i̱ Bol Mel ca bi lɛl jɛ la̱th ɣöp kä kɛ. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ni ba ka̱m Puɔl Malɔŋ ca Puɔl ben woc. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ni ba ka̱m Akɔl Ko̱r ca Akɔl ben woc. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ni ba bi ka̱m Bol Mel ca Bol ca woc. Ɛ te cikɛ ɣöp luth cikɛ thil raandiɛn mi guic kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ dee lɛ gua̱l kɔm Kiɛɛr. So kɛn Ji̱ Awil te cikɛ rɔ mobilize ɛ kɛn thilɛ ko̱r mi bi kɛn ɛ tɛr. So yɛn wä ni yɛn kä Jubɛ ni yɛn te put na ɛn te Bor put na la wä na kä Jubɛ. So wä dun run mɔ yɛn wä kä Jubɛ ba yɛ wä kap cuɔ̱ŋ kɛ Wan Pɔn Kol. Ba yɛ wä kap cuɔ̱ŋ Wan Pɔn Kol ɛ Riek Machar i̱ tëëkɛ mal mi lat kɛ. Okay. Ciɛ yɛn gaat ikɔ ti la gaat inueeri tin te kä IO. Ɛ ji̱n foot soldier mi tɛɛr ko̱r. Ɛ ji̱ ram mi tekɛ luäŋ kä IO mi tekɛ kɔm. Ɛ ji̱ ram politician, ɛ ji̱n dec mi te wi̱i̱ nak. Go̱rɛ ɣöö bi rɔɔdu thiec ɛ ɣöö ji̱n mi tɛɛr ko̱r, ɛ tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö ca Riek Machar ca yiɛn kiɛ tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö nak ɛ nueeri. Okay. Ji̱n tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bi Junub Sudan bi ɛ ka̱m raar kä riɛkdan ɛ tëë thi̱n. Kiɛ tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö bi Riek Machar bi ɛ keep alive. Okay. Ɛ kawai tëëkɛ riɛn la kawai ni a lar ɛ ɣöö nɛnɛ, you cannot have and eat your cake at the same time. Ji̱n mi ca i̱ kɔ cake. Okay. Nhɔk guicdɛ, nhɔk guicdɛ jɛn ɣöö ci bi lɛ cam. Mi go̱o̱ri camdɛ then bi thiek cake. Kɔn banɛ rɔ moc kɛ kɛl mi go̱o̱r kɔn. Go̱o̱r kɔn kumɛ. Okay. Kiɛ go̱o̱r kɔn bi Riek Machar bɛ te tëëkɛ. Ɛ kumɛ mi thuk na banɛ päl, banɛ jɛ päl, banɛ jɛ päl. Banɛ guic ni ɣöö ɛ gua̱n tɛɛr, ɛ kɔn kä gua̱n tɛɛr mi wee ŋa̱c ɣöö la kɔn ko̱r an ɛ käp cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci riɛk kɔn yɔt ɛ kä, ciɛ mɛ ŋäc kɛn ɛmɔ. Bi kɛn ɛ kulɛ lony, di ci kɛn ɛ bi lony. Ci kɛn ɛ, ji̱ raan, la mɛn gaŋ ji̱, mɛn gaŋ ji̱, la Kuoth Nhial dan ɛ gaŋ ji̱, kɛ ɣöö te ja̱a̱ŋ ɔ te kä Jubɛ, mɛ la Kuoth yɛn ŋäth kɛn ɣöö Jubɛ nɛmɛ. Mi te kɔn kɛ Riek Machar duel yieen ɛ. Ci Nuɛɛri jɛ bi däk. Mi te Riek Machar duel yieen ɛ kɛ kɔn kɛɛl ɛ, ci Nuɛɛri jɛ bi däk. Bikɛ a wä bäkɛ, i̱ yɔ ba Riek ba ben jiö ruacni kɛ nɛɛku kɛ loc jɔk. Bi Riek yi̱k ruac kɛ na. Jɛn i̱ tëëkɛ mal mi nhɔkɛ mi kokɛ thi̱n, mi ŋäthɛ ɛlɔ̱ŋ. Garɛ Gat Machar garɛ mi nhɔkɛ kɔn garɛ. Ci ɣän dee lar ɛ Gat Machar ɛ wä min gua̱a̱th tëë thi̱n dɔ̱ŋ thilɛ internet. Dee jiök ɣöö ram mi thiek kɛ jɛ mɔ dee thiec ɣöö ji̱n mi nhɔkɛ na. Di rɔɔdu la ŋap kiɛ di rɔɔdu ŋot kiɛ di ja̱ŋ jiö nak a. Dee ko̱r mɛ dee lɔ thuk la ɣöö thilɛ ji̱ thi̱n. Dee na lɔ wä gua̱a̱ wä na thi̱n ɔ kɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö tämɛ ɛn ji̱n kɛ ɣöö ci wä Jubɛ thil dec. Mëëdan ɛ jɛn kua yiɛn ji̱ mɔ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ba tëkdu ba kulɛ use ɛ kɛn ɛ la bargaining chip ɛ la collateral ŋa̱t ɛ. Ba Nuɛɛri diaal ba kulɛ hold ɛ la hostage kɛ kui̱du. Ɛ? So kɔn pa̱ny kɔn, kɔn Nuɛɛri, mi tɛɛr kɔn ko̱r ɛ tämɛ, go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱dan moc kɛ objective mi di̱t ni jɛn kä yiey ram kɛl. Okay? Objective mi di̱t ni jɛn kä yiey ram kɛl. Kɔn yɛn te cäŋ kɛn gaat ti kua̱r kɔn te kä IO question ɛmɔ ci kɛn ɛ loc. Thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ bɛ confront, bɛ nyuur jɔɔdɛ gɔaa, bɛ moc kɛ car, bɛ go̱o̱r te ɣöö nɛnɛ derɛ confront. Ɛ ɣöö tämɛ gar kɔn mi ku kɔn ko̱ tɛɛr kɛ ɣɔaa kɛ muɔrɔ ni di̱t ɛmɛnɔ. Tëëkɛ ram ci rɔɔdɛ rial kä rɛydan mi bi Gat Machar jiök i̱ no. Gat Machar ɛ ruac lat mɔ ci nɛ lo̱k. Kɔn bakɛ dhil ben kä Jubɛ. Tëë ram mi ci rɔɔdɛ rial kä ji̱ IO. That is what I would like to know. Kä jɛn ɛ go̱o̱r nɛ ɣöö dee nɛ ŋa̱c kɔn Nuɛɛri diaal. Go̱o̱r nɛ ɣöö bi nɛ ŋa̱c kɔn Nuɛɛri diaal. Yɛn ji̱ IO in ɛ yiey gaan lɔkä kɛ ca thɛr ci mi ca yiey gaan na thɛr ca kɛ thɛr ni. A raan rɔɔdɛ kuany rɛydun mi bia responsible ɛ ram mɔ kɛ ɣöö bɛ Gat Machar jiök run ci nɛ ɛ lo̱k ɛ ruac ɛ lat mɔ. As long as ti kä thiec ji̱n, ci nɛ order mi bok ji̱ ci nɛ bi kɛp. Tëë ni kä thiec ji̱n kɛɛl yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. A mi näk kɛn ɛ kɛn ji̱ näk. Kä mi päl kɛn ji̱ bakɔ ji̱ wä rescue. Ɛ ruɔ̱n muɔ̱ɔ̱n ɛ cop kä Juba. Ɛ bi nɛ kumɛ käbä bi nɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kɔam bi nɛ ka̱m ji̱ kuäär. Bi na cu wä ruac ɛ gɔaa bi equality du kɛnɛ human right kɛ ŋu mɛ go̱o̱r mɔ bi cu wä lath lät. But kamɛ lɛr ɛmɔ ŋot kä thiec ji̱ nɔ ci nɛ ruacdu bi liŋ. Tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä. Okay, ko duɔ̱ɔ̱r ca bi lɛl jɛ ga̱y ga̱y. Ciën dee gaat lɔkä diaal, gaat lɔkä diaal. Riet inɛ mi dee wä kä yiëë lɔ̱ŋ gaat ri gaat maar. Muɔcɛ rɔɔdun kɛ gat lɔkä kɛl. Mi bia cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ, mi bia kam lat ko̱rɛ mɛni kɛ liw. Gat na car kua käbɛ la ɣöö ɛ ram mi ci in mi jɛ tɔ̱w gua̱dɛ mi cɛ tɔ̱w thi̱n. Tëëkɛ walɛ cɛ tëëk cualɛ bo̱o̱dhɛr thi̱n. Muɔc rɔ̱dun gat lɔkä kɛl mi bia lar ɣöö cäŋ cup yɛn kä Jubɛ mi cɛ jɔɔc kän yɛn gat ma car wä jek ɛ tik dee yɛn ɛ lɛl la kuɛr. Okay, ɛŋu dee jiɛk ɔ ɛ ɣöö dee lɔw nal ɛ ruac kä Junub Sudan la president? Ɛŋu dee jiɛk ɔ ɣöö dee president dee ben ɔ dee ben la gat lɔkä? Ɛŋu dee jiɛk thi̱n ɔnɔ? Okay. Kä ma tɛɛr yɛn ko̱r ɛmɔ yɛn gaa lɔkä ma tɛɛr yɛn ko̱r ɛmɔ. Ɛŋu dee thil ram kɛl ɔ mi dee yɛn ɛ lar ɣöö ram ɛ. In case mi wa wee yar kɛ ko̱r an gat ma car ɛ ŋak ɛ. Ci nɛ ikam luaŋ kɛ liw ɣöö bi gat ma car bi ɛ gak. Bi ɛ jiök ɣöö te ɣöö kɔn ɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛmɛn ɛ is bigger than you. Is bigger than me, is bigger than anybody. Tɛɛr kɔn i̱ whole Junub Sudan kɛ liw. Kɛ ɣöö ji̱n rɔ̱ ji̱ la ram mi prisoner mi ca yiɛn. You are already compromised. Okay? Ram mi prisoner cɛ na kä mɛ order. Kɛ ɣöö whatever ɛ lar ɛmɔ lar ɛ jɛ ca wi̱cdɛ cak mac i̱ ba ji̱ näk. He's fearing for his life. Okay? So ɛn mi lar kɛ ram mi ca yiɛn kä thiec ji̱n. Ca ja go̱o̱p ɛ decision kɔn lat kɛ waŋ ko̱ri bɛ ka pɛk. Ciɛn gat wec Nuɛr gat ciɛ mari liɛmɛ yɛ lɔŋ yɛn ɛ diaal ti te liŋ ti. I know tëëkɛ Nuɛr ti ŋuan ti te liŋ. Kɔn diaal kɛ kɔn supporter IO. Kɔn diaal kɛ kɔn supporter wut mi cɔal Riɛk Macar. Okay. Ku kɔn ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ɛŋu bi cuec Nuɛri thuk ɔ? Ɛ jɛn la question. Cuec Nuɛri bɛ thuk ɛ la ɣöö mi ca Jubɛ, regime tekä Jubɛ mi ca juɔc kɛ ko̱r. Kä regime tekä Jubɛ mɔ ba juɔc kɛ ko̱r di̱t di. Mi ŋot kɔn liŋ kɔn ruac gat ɛ Macar rɛy thiec jiɛn. Okay. Mi ŋot liŋ kɔn ruac gat ɛ Macar rɛy thiec jiɛn. Banɛ Jubɛ regime banɛ kulɛ juɔc di̱t di. Okay. Tëëkɛ ram mi ci comment te ni wä yɛt kä charge tɛmɛ la dhol Equatoria mɛ la Nathaniel Oyet. Ruac ɛmɔ ŋäc kɔn kɔn Nuɛri ciɛ thok. Kuɛ te thi̱n pa̱ny ɛn tämɛ in paper, on paper ko ca gat Macar ca yiɛn kɛn ɣöö kam ŋun na guic kɛ IO kɛn a threat. But kɔn Nuɛri ŋut ɛ ŋäth kɔn ni gat Macar. Mo gat Macar yuat run rɛy thiec jiɛn, bɛ yuat rɛy thiec jiɛn riet rɔɔdun. Ca bi lip ni ɣöö i̱ ci wi̱i̱ yɛn na jiök i̱ wiakä. Thilɛ jɛ. Okay? So kɔn Nuɛri kärɔɔdan, kɔn Nuɛri kärɔɔ, kɔn ni la majority kä IO. Kɔn ni la majority kä dec. Kä tɛ̈r kɛ ko̱r kä gɔrɔn. Kä kɔn go̱r ɣöö banɛ tekɛ honest dialogue. Kɔn kärɔɔdan. Ci ma kualɛ lat ni ta. Okay? Ci yɛn gaat lɔkä. Mi tëëkɛ dhol lɔkä ti te guic te yɛn gaat dinɛ gɛɛkä yɛn diaal. Gaat ko̱r gaat ni yɛ cɛ lɛ nak baŋ gaat ci mi cɛ nɛ nak baŋ Nasir. Okay? Muɔcɛ rɔɔdun kɛ ram kɛl kä gaat dikun den te kä IO ni ɛn tämɛ. Cäŋ ni ɛn dholdun gatdun dan yual Pal Mai. Pal Mai ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛmɛn ni ram ɛ dɔ̱diɛn ɛ kuecä mɔ. Kä ni diaal kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r. Cäŋ kɛn dhɔl tin general ko̱r. Tin kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r. Ro̱ŋ raan ko̱r dee jakä kuäär Junub Sudan mi cia cop kä Jubɛ. Ko̱r mi cikɛ wä put kɛ ja̱ŋ do̱ŋ dee kɛ gat Macar naŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛl. Ko̱r bi kɛn wä use la shield. Dee kɛ rɔ bar kɛ jɛ kɛɛl. Dee kɛ kɔn ku la jiök cua ni bok kuäär wun ja kɛɛl kɛ ni kɛ nɛmɛ nɛ kɛ nɛmɛ nɛ. Okay. But question ni ɣöö kɔn pany kɔn. Ciɛn te yɛn dhol lɔkä. Mi thil jɛ kä yɛn ni wän gaari ci marä. Muɔcɛ rɔɔdun kɛ raan. Ni ɛn tämɛ. Muɔcɛ rɔɔdun kɛ raan mi bia ko̱r kul tɛɛr jɔɔdɛ. Gat Macar is already in prison. Jakä thi̱ji̱n ca yiɛn already. Ɛ run mi wä yɛn kɔm jek mi tëkɛ cia wä jek ɛ tëkɛ banɛ wä kam kɔm Junub Sudan. Kä mi thilɛ jɛ ram mi jäl kɛ yɛ mɛ la gal lɔk ɛmɔ bɛ wee kuäran kä Junub. Okay. Ɔ kui̱ yɛn ɛ wä kam Nathaniel Oyet kiɛ wä yɛn ɛ lɛl di bia ku wä kamɛ. Okay. But ɛ kumɛ mi kap kɛ ni yɛ kɛ ko̱r ni ciaŋ ɛŋu dee jiɛk ɔ kä wä nɛnɛ dee na ruac ɛ luaak ɛŋu dee jiɛk thin nɔn. Ɛn ci kɔn ŋa̱thdan kɔn do̱r mɛ kɛ liw mi banɛ bɛ raar rɛrikä mi go̱o̱r kɔn ɔ käm kɔn rɔ da̱a̱ raar rɛrikä. Ci kɔn dee lat, ci kɔn dee lath kä ram kɛl mi te rɛy thiec jiɛn. That don't make any sense. Okay. Nɔmɔ puɔ̱ny ni cɛ sɛn cɛ mɛk. Okay. So kɔn pa̱ny kɔn go̱r ɣöö te ɣöö nɛnɛ kɔn pa̱ny kɔn banɛ jɛ guic ɛ gɔaa kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Riet in gɔaa ca thiec ram kɛl guamɔ ɣöö nɛnɛ kä nɛy kɔ̱kiɛn mi cikɛ na jɔ̱ɔ̱ny ni kɛ ɣöö lɔw kärɔ̱ ciɛ kɛn dee ko̱r tɛr. Tëë kä ŋä guamɛ jɛn the last point go̱r ɣöö dee mɛk ni wän. Ɛ ɣöö di̱t di cäŋ i̱ ca ji̱ Nathɛr ca kɛ pal ko̱r. Ca ji̱ Ayod ca kɛ lɛ ben pal ko̱r kɛɛl kɛ ji̱ Nathɛr. Ɛnɔnɔ ala kɔn ɛ kɔn ca näk gööli. Puɔ̱ny dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ di wä thi̱n. Ɛ kɔn ca näk gööli. Mi cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ nyɔk rɛy lɔɔkä. Ɛn tämɛ dee kua ɣöö dholi thieen kɛnɛ dholi Gawɛɛr. Kɛ dholi Greater Nasser la Nasser kɛnɛ Wulaŋ. Bia ko̱run bia ku nyɔk mi loc yɛn a thi̱n nyɔk. Ko bi kumɛ bɛ kulɛ ga̱a̱r ba resource ni kumɛ ba kɛ kulɛ da̱a̱k. Bi riath nhial kɛ bikɛ a däk piny bi yio̱w jɛ dhö bikɛ dak. Then dee kulɛ tekɛ gua̱a̱m mi cup kɛ dhol lɔk ti dee kɛ cop kɛ Jubɛ. Okay. Yɔ mi ca Jubɛ cu käp kɛn gua̱th diaal ti bikɛ pɛn. Min dɔ̱diɛn ni dee lar bä mi tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti puɔl cio̱kiɛn rɛy Nuääri ɛn gua̱a̱th ti thi̱n. Di rɔɔd yuth di wä. Di mut di ɛ juɔc di wä kɛɛl kɛ dhol lɔk di wä kä Jubɛ. Okay. Thilɛ mi pen na jal rɛy Nuääri. Min dɔ̱diɛn daa ɣöö te ɣöö nɛnɛ. Kɛ yɛn ci mani dala ji̱ thar cieŋ ji̱ ben tiɛw. Ɛnɔn. Yɛn ci mani dala ji̱ thar cieŋ luɔth kɛ yɛ ko ni dial bä na kä yɛ. Dhɔr cieŋ Nuääri kɛ liw jɛn kua lar kɛ mɔ jɛn tuk cieŋ ni mi mɛ te yɛn thin yɛn dial. Gari ci mani ŋu ci alo̱k kɛ gari mi ci yɛn wɛ lik nɔmɔ gari. Mɛ pel yɛn Nuääri thuɔk kɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a gari ci thil yɛ thin. Panyɛ jiaar tin a i̱ ɣöö kä ruaadɛ thin. Gaa dee cua thil nɛy ti dee yɛn kɛ luny nu gari ti dee wä rɛy lɔɔkä ti dee wä kä a yio̱t ti dee wä ni ti dee ko̱r wä tɛɛr gari mi thil mi tɛɛr yɛn cäŋdun gari. Kä nyɔk ɛn kumɛ mi di̱i̱t te rɛydun ɔ gaa ŋu cia ja pɛn ɔ gari ko buɔ̱m thil bi kiɛɛr tëëkɛ yɛ. Dee ni ku läŋ ni yɛ kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn ti gari. Ciɛ yɛn ji̱ ben tiɛw mi tëëkɛ raan ben tiɛw mi bi ɛ liŋ video mɛ kiɛ bi ruac thi̱n. Ɛnɔnɔ. Gaa cia Nuääri cia kä jakä bɛc yiëëkiɛn ɛlɔ̱ŋ gari ciɛ ma̱a̱rä. Kɛ ɣöö te buɔ̱m kumɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jakä yɛ. Kä kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn diaal ti guic nɛ ɣöö mi ca nɛy thuk run gari dee na ti dee rɔ lɔ riɛt yɛ. Cäŋ ni te muɔ̱n Northern Bentiu mi kɛ liw nɛ muɔ̱n kɛ te mi jakä mac gaa ciɛ ma̱a̱rä. So mi ti kɛ raan Bentiu mi mɛɛdu, please video mɛ di forward kɛ jɛ. Ɛnɔn. Dhɔran jɛ ni mi. Gari kä yɛn ji̱ thar cieŋ diaal gari mi ku yɛn lɛ biɛt gari. Cieŋ yɛn ni POC ni rɛy Bentiu. Ɛŋu? Cieŋ yɛ kä POC ni ɔ wi̱i̱dun. Ɛŋu gari mi cia bä raara gari mi cia ko̱ tɛɛr kɛ Nuäär in kɔ̱kiɛn kɛɛl ɔ gari. So kɔn dee ni yɛ läŋ ɣöö ci ɣän dee yɛ läŋ kä ɣöö gari ci marɛ. Ɛ ruɔ̱n 2026. Ruɔ̱n 2026. A lɛn a ruɔ̱n Nuäärɛ. Okay? A lɛn a ruɔ̱n Nuäärɛ. Ci yɛn ji̱ dhɔaara diaal in kɔn ɛ tekɛ Bentiu. Yɛn diaal, yɛn diaal. Gaa dee yɛ rɔ̱dun lɛ jiɛc, gaa dee yɛ rɔ lɛ nyuɔ̱th Nuäärɛ in kɔ̱kiɛn gaa. Puɔ̱nydä cɛ bɛc kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ti gaarɛ. Ɛn ɛmɔ dee lar kɛ ɣöö kɔn gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Canɛ ko̱r canɛ jɛ nyɔk mi tuɔɔk kɛ jɛ gua̱thni diaal. Cäŋ la ɣɔn ni nɛɛrɛ wä bikɛ mac wä duec. Bɛ kumɛ bɛ keep busy. Okay? Bɛ kumɛ bɛ keep busy. Ɛ kɔn ni ci guic dholi lɔkä nyɔk nɔmɔ ci plan. Kɛ ɣöö te kumɛ kɛ liw ja dol bɛ rɔɔdɛ luäŋ lɔkä, bɛ rɔɔdɛ luäŋ lɔkä kɛ liw. Mi wee jɔɔc ithil gua̱dɛdiɛn mi tɛɛr kɛ ko̱r thi̱n. Bɛ dhol lɔkä bɛ kɛ wä thɛr, bɛ kɛ wä thɛr, bɛ kɛ wä thɛr. Iyɔ mi ci buɔ̱mdiɛn mi cɛ thuɔ̱k iyɔ bikɛ nyɔk mi loc kɛ biɛt ɛ nyɔk. Canɛ ŋu kulɛ lat. Min canɛ lat ŋu. Wän tɛ tëë nɛy ti la wä. Ɛ lɔ walɛ an pal kɛ mëë ci kɛn pal kɔn cɛ ŋɛ kä Nasir. Ɛ mëë ci kɛn pal kɔn kɛ ji̱ a yöt. Nɔmɔ ɛ car mi jiɛk. Mi cäri nɔnɔ car mɔ jɛn car dee kɔn tim, dee kɔn tim a the door. Car mi jiɛk. Ci car mi gɔaa. Okay. Ci car mi gɔaa. Kulu, kulu, kulu. Mi kɛn ko̱r kɛn kɔn cop rɛy dhɔl lɔk cieŋ ɛ danɛ kɛn gua̱th kɛ kɛn kaap kɛ kɛn kä cop. Kä ci Kuoth Nhial a ben jek ɛ tämɛ jɛn gua̱a̱n danɛ bɛ tuɔɔk kɛ jɛ right now. Dee kɔn kaap ni taŋ ni thi̱n. Kɛ ɣöö ko̱r an te thi̱n wän gua̱a̱mɛ ba resume. Nyɔk. Ca dee lan ɣöö te ɣöö nɛnɛ i̱ kɛnɛ lɛ jek ŋu ji̱ ram mɔ. Mi ruac inɔnɔ ci thiay kui̱c puɔ̱ny dhadu. Naŋ i̱ ci bɛl ni na ci bɛl ni na ci thiay ci rɔɔdu mat gua̱n tɛ̈rɛ kui̱ci. Kɔn go̱o̱r ɔ banɛ ca̱r la do̱r kɛɛl garɛ. A thil Nuäär mi lɛ Nuäär diɛn guic lia̱a̱. A thil Nuäär mi lɛ Nuäär diɛn yuan mac. Kuanɛ guic ni ɣöö garɛ, garɛ, garɛ. Dee kɔn ko̱r ku tɛɛr kɛɛl. Okay. Nɛy ti kɔ̱kiɛn dee lim kɛ ji̱ mac wut garɛ ciɛ manda garɛ. Garɛ ji̱ mac wut garɛ. Kɛ yɛn Nuääri kɛ Nuääri diaal kɛɛl garɛ ciɛ mara. Dee nɛy yɛ lim ciɛ ji̱ mɛn tiɛw nyɔk. Please, please. Eh? Ala ruɔ̱n 2026 ɛmɛ. Wee wecdun mɛ thil ram mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ dee ben thi̱n puɔ̱nykun ɛ la yɛn dee yɛn ɛ ja pɛn dee yɛn ɛ kɛp ɛ la yɛn. Thil ram mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ. Eh? Gari do̱ran a ci thuk wuni do̱ran ci thuk tɛmɛ jɛn thuɔ̱kdan la thuk do̱r thilɛ thuɔ̱k mi dɔ̱diɛn. So nɔmɔ ni dee yɛ lim kɛ jɛ. My bigger point ɛ ɣöö yɛn jɛ a ɣöö muɔcɛ rɔ̱dun kɛ leadership mi ci tekä thi̱ji̱n. Mi bi ram mi tekä thi̱ji̱n gak ɛ ɣöö nɔmɔ ca bi lɛl nɔnɔ. Okay. Kä objective dun a la ɣöö bia Jubɛ däk no matter what. No matter what. Ɛ jɛn bi ko̱r ɛ tɛɛr kɛ mɔ bɛ kulɛ tekɛ reason. Otherwise mɛ lät kɔn kɛ liw baŋ baŋ. Kɛ kɔn na go̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö bi kɔn cɛr ɛ bar. Puɔ̱ny in jɔakdiɛn dee wä thi̱n jɛnɛ. Dee lon ni ji̱ Greater Nasir. Ɛnɔnɔ. Ji̱ Greater Nasir, Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Tëëkɛ argument mi ci tuɔɔk ni cäŋ ɛlɔ̱ŋ. Kam wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw, Honorable Gatluak Lɛw, Commissioner kɛnɛ Honorable Kɛc Ŋuth la Governor. Okay. Ala kɔn pa̱ny kɔn, go̱ro̱ ala ro̱l Gaa-jiök in daan. Ro̱l Gaa-jiök in daan. Cɛ go̱ro̱ nɛnɛ dee kɔn tekɛ argument ka ci marɛ. Number a det dan ca näk kä kɔn jaŋ. Ci a det mi dee kɔn kuɛth li̱th. Kɛ argument ni ti nyuɔn nyuɔn. Dee ku lar nɛnɛ yɛn ci man da diaal. Mi ji̱ ram mi thiek kɛ Honorable Commissioner. Ɛ ji̱ ram mi thiek kɛ Honorable Governor. Gari canɛ lɛt ga kɛ banɛ nɛ kɔn nuŋ gua kɛl ga. Argument ni diaal kɛnɛ bɛl bɛl diaal i̱ ci nɛmɛ tɛ nɛnɛ ca ŋä dhɔl go̱r kɛ wuɔcdɛ go̱r kɛ ŋu. Ka ti diaal ti ci kɛn kɔn bi luäk kɛ gari. Ci kɛn do̱ran bi ka̱m raar kä riɛk dan ti thi̱n. Kɔn yɛn te mɛ ɛn misunderstanding gan da̱ŋ rɛw. Ci gat kɔn tin ji̱ kɔaar kiɛɛr kiɛ Nuɛr wɛwni. Cikɛ rɔ cuɔt. Ruac ti̱ti̱ kɛ kɛc jiök kɛnɛ mɛ la̱t kɛ mɔ dhɔl kɛn ji̱ kɔn dhol ci nyɛ liɛth. Ruac ti̱ti̱ kɛ Gatluak la̱t kɛn mɔ mɛ la̱t kɛ mɔ dhɔl kɛn kɔn dhol ci läŋ. Ala go̱r kɛ ɣöö dee dhol ci läŋ kɛn dhol ci nyɛ liɛth dee kɛ kulɛ kuɔth. Kɛ mi nyun nyun. Mi nyun nyun. Kumɛ mi go̱r kɔn a gat ci yɛn kumɛ tekɛ Jubɛ mi. Dee kɔn lɛ bä lan ni commissioner kɛnɛ governor ti läth kɔn ni kɛ piny kɛ banɛ ko̱r kul tɛɛr kɛ kɛ. Ka nɔmɔ ka la lɔcdɛ la jiɛth ɛlɔ̱ŋ kä jiɛth ɛ lɔcda kɔn ni kɛ diaal kɔn Nuääri diaal ŋuan. So mi ji̱ ram mi ci rɔ lɛl ala ɣöö ku ram kɛl support kä gat jiäk kɛ ji̱. Jiäk kɛ ji̱ la dan kɔn diaal ni ɣöö kɛn gat mi kɛn kɛ ben gua̱a̱th kɛl. Thilɛ ko̱r mi ba tɛɛr kä Nasir. Thilɛ ko̱r mi ba tɛɛr kä Ulaŋ a gɔaa. Ci ko̱r an ku thuŋ jiäk ɛnɔ kɔn Gaa-jiök kɛ wut Jaŋä. Kä jɛn mi ci wä guic yɛ ɛnɔmɔ aŋa kulɛ benefit thi̱n ɔ ɛ wut Jaŋä. Okay. Ɛ wut Jaŋä. Ɛ jɛn ku go ɛ jɛn nhɔk ɛlɔŋ mɔ mi ci tuɔɔk ɛ nhɔk kɛn ɛlɔŋ. Ɛ jɛn the reason ɛ kulɛ nyuur kɛ dollar kä Nasir. Dollar duŋ jɛ kɔn kɛ ta̱a̱ ɛ tɛ kɔn ni cɛ dee nyuur kä Nasir na. Ɛ jɛn kuany kɛ nɛɛrɛ wut ti dee mac ɛ duec cɛ dee nyuur rɛydiɛn. Okay. Ala kɔn pa̱ny kɔn. Kɔn Gaa-jiök ɛ ciɛk. Go̱rɛ ɣöö dee kɔn wun wial kɛɛc ŋuth kɛnɛ Gatluak Lɛw nööŋ gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö dee kɛ lɛt kɛl. Kɛ banɛ mal lat rɛy dhɔaaran, banɛ ŋueŋ bikɛ tetkiɛn käp kɛl banɛ yiëth kɛ wut ja̱ŋä. Ɛn ni te lat kɛ tɔ̱ni, te lat kɛ tɔ̱ni la disagreement ni, disappointment ni, ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu, te diaal tɔ thilɛ kɛ gua̱a̱th. Okay? Ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t, ɛ ji̱ ram luaak Kuɔth, ɛ ji̱ ram mi te di ti kɛ Mɛrkɛm ti nikä. Canɛ lɛt ɛ bum ni walɛ kä ɣöö nɛnɛ gaat ri da̱rɛ wä kä loc kɛɛl. No matter what. Bɛl bɛl, ɛn ram mi lat bɛl bɛl kɛ liw kɛ tam ko̱r ram mi puɔ̱ny ni go̱o̱r nɔ ba na thuk wut ja̱ŋä. Nɔmɔ puɔ̱nydä mi dee lar yɛ yɛn ci mar ni ji̱ Nasir kɛnɛ ji̱ Ulam. La ji̱ Greater Nasir. Mi ci ben ni rɛydan, ɛ mi go̱o̱r go̱o̱r nɛnɛ dee kɔn, dee ko̱ran kɛ liw dee rɛ jiɛk kulu kulu. Ɛ nɛy ti kɔn tekɛ kum. Okay, cuɔt kɛnɛ. Lat kɛn ŋämä ti kän tuɔɔk. Okay, wuni di̱t ni cieŋ wuni thilɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ gölä. Dhɔl kɔn tin ca näk ɛ walɛ wut jäŋä. Ci kɔn kɛ dee forget. A banɛ bi lat ni ti mɔny mɔny. Nɔmɔ di la ɣɔw cɛ kööt ɛn tämɛ. Ɛ jɛn tamɛ, ɛ jɛn ruɔ̱n walɛ kä banɛ wut jäŋä juɔc for good. Mi diël kɛ kɛ dhɔl ɔ gua̱a̱ cikɛ bi diël kɔn at the same time. Bɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛn te diec tekɛ Nathɛr ɛn te rial kɛ jɛ kä la go̱o̱r kɛ naŋ tha̱a̱ŋ dɛ naŋ kɛ jɛ rɛy lɔkä kɛ bä yiëth kɛ dhɔl lɔkä. Ɛn te mɛ ruac kɔn. This is the right time kä kɔn. Okay? Kɔn te diec ba ben deth, ba deth gua̱n diaal, ba deth gua̱n diaal ba naŋ rɛy lɔkä. Okay? Kɛ Junub Sudan thilɛ buɔ̱m mi ci duɔth mi tɔw kɛn jɛ thilɛ jɛ kui̱c mi. Cɛ pɛn already kumɛ. Kɛn cop na rɛy Juba. So nɔmɔ dee lar nɔnɔ kä yɛn gaat Gaa-jiök diaal. Min ɛ ruac yɛ gaat ɛ kam wut mi cual Kɛny Ŋuth kɛnɛ Gatluak Lɛw kɛ dee kɛ ben kɛɛl. Whatever happen mɛ ci tuɔɔk na tuɔɔk ciɛ jɛn banɛ lat. But ɛ kɛ nööŋ kɛɛl. That is the point. Anything, any ram mi lat mi different rather than unity. Dɔr Gaa-jiök nan a ruacdɛ kɛ liw a thil gua̱a̱th. Nɔmɔ di kueŋ piny nɔnɔ kɛ min ci tuɔɔk rɛy Gaa-jiök. Ɛ tɛmɛ kä di̱i̱t kɔ, ɛ wä kä ji̱ luaak Kuɔth, ɛ wä kä ŋuɛ̈ni kɔ, ɛ wä kä gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɔ. Canɛ rɔɔdan mat. Ro̱l Gaa-jiök, jɛlɛ kɛɛl, thilɛ mi la problem. Okay? So go̱o̱rä banɛ rialikä nɔmɔ. My bigger point and the last point, bä lo̱cni kä ko̱r in dan in tɛɛr kɔnɛ, canɛ moc kɛ kua̱r ti jäl kɛ ji̱ nɛy tin tɛɛr kɛ jɛ kɛɛl, ti ci bi depend kä order mi wä kä ram ya yiɛn kä thiec ji̱n. Okay? Mi ciɛ jɛn inɔnɔ, anytime ba ko̱ran ba wä kaap cuɔ̱ŋ, banɛ rɔ ri̱t i̱ yuuc yuuc, thilɛ mi canɛ la. Starting from today, kɔn Nuääri diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱o̱r ni ɣöö bi nɛ liŋ kä dho̱li lɔɔkä. Ɣöö ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ jɛ jɔk ŋa kä Lɔw. Tɛɛr kɛ jɛ jɔk ŋa. Mi wä na cop kä Jubɛ, wä na cop kä Jubɛ. Ɛŋa ba nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kɔam mi ka̱n Gat Macar jɛ wi̱c? Ɛŋa? We need to know that. A cäŋ bi Gat Macar lɔ wä ben i̱ yɔɔ kiɛ cɛ bi ben kiɛ whatever mɛ bi tuɔɔk wä ni bɛ lɔ wä tuɔɔk. Ci na dee jal baaŋ i̱ kuäärɛ kä thiec ji̱n i̱ ben a kulɛ wee yɔɔtɛ kä rɛy thiec jiɛn i̱ riet rɔɔdun. No, that is not a good plan. Nɔmɔ ciɛ plan. Okay? Nɔmɔ ciɛ plan. Yɛn dholi lɔɔkä bi lɔcda tɛth. Muɔ̱ɔ̱nɛ liŋ rɛy ni̱n da̱rɛ wä ti. Ɣöö cia hierarchy dun cia yiath piny min jäl kɛ yɛ min tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ jɛ. As a ji̱ IO. Muɔ̱ɔ̱n yɛn cop kä Jubɛ go̱o̱nɛ bi nɛ ŋa̱c ŋa̱l a kuäär. Muɔ̱ɔ̱n yɛn cop rɛy Jubɛ. Ram mi thil ram ben negotiate kɛ jɛ. Amäni wä canɛ Jubɛ käp. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ dee ruacdä pek thi̱n ɔ.